Molweni babethunana, molweni, molweni, ninjani? Themba kwindawo ninokuzo zonke niyaphila. Siphilile nathi mabethunana. Umkhulu wenu, umkhulu enithandayo, umkhulu enihloniphile. Makhehla amahle, umkhulu uTshawe uthi akaniphe itip. I think uzanipha iitip eziyi-4. Itip yokuqala guys, masithi umntu kudala ehamba wathi, mkhulu, eyi, imitha ayindisebenzeli mkhulu, ndiziwasho ndizisebenzisile azindisebenzeli, ndisiwe ezindaweni ndenziwe into ezithile. Okay, phambi kwetip ke guys, ndicela ukunilumkisa nina abantu abangoomama, abantu abangoomama, please be careful, be very careful of i-desperation yokuya ezinyangeni. Xa nifika kuzo zithi zizawuninyanga ngepipi. Be very careful guys, kuyagulwa out there. Uzawuya enyangeni, oh tumtum, umhle, uyintokazi, ungumfazi wenye indoda, just because of desperate uvule imilenze, inyanga ifake umpipi ichame, kanti na iyagula, i-HIV positive. So zilumkeleni ezo zinto guys. When inyanga isithi iza nesibumbu, yazi uba kakunyange lowo, ukubatyelwa qha ukuza nee-tricks, uyabo. Okay, makhehla amahle, naku kukwenzeka makhehla amahle. Khawuthathe iphepha ubhale igama lakho, uthathe ibhotile transparent, noba yeplastiki noba yibhotile yeglass, but ibe yibhotile transparent, ibe nephepha lixobule. Kule bhotile galela i-3 tablespoon ze-salt, ugalele i-teaspoon ye-cinnamon. Thatha amanzi a-clean, clean water, rain water uba ikhona, river water, or amanzi lawa asendlini or amanzi wasemthonjeni, stream water, spring water, stream water, loo nto iyiyo yabo, awomthombo, spring water ya, a-clean. Uwathathe la manzi uwagalele kule bhotile. Uthathe umchamo womntana, umntana osemncinci, like uboma 5 years, abantwana nje, umntana sekekwazi ukuyochamela echambeni okanye etoilet, uyabo, not aba basafake ilaa nto kwikhimbi, because awuzuthola umchamo wakhe, abasebekwazi ukuyochama. Ufumane umchamo wakhe, uwuthathe udibanise kulaa bhotile, ufake igama lakho phaa ngaphakathi, uvale, uhlukuhle kayi-21, ukhasta i-manifestation eziyezi zinto ofuna zenzeke ebomini bakho. Hlukuhle kayi-21 uba mna bani bani kabani bani ndifuna into ethile ethile, njalo njalo njalo, uyabona, bani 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 ndingubani kabani othile othile, uyabona, wenza kanje, ukhasta i-manifestation yezinto zakho ukuthi mayenzeke. Then uthathe le bhotile ifake phantsi komqamelelo, which is phantsi kwebhedi, not phantsi komqamelelo per se, phantsi kwebhedi. Ifake phantsi kwebhedi, ilale phantsi kwebhedi, uyihlalisa for 21 days phaa phantsi kwebhedi. Then xa wenza le bhotile uzenza zibe mbini, wenza the same thing, bhotile ezimbini. Enye ibhotile, njengoba lena ihleli phantsi kwebhoti, phantsi kwebhedi yakho, kweli cala lilala wena, lenye every morning xa ugqiba ukuhlamba, uqala uhlamba, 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 ugqibe. Xa ugqibile ukuhlamba, uma emnyango ngaphandle, ukhe kulaa bhotile, uhlamba ubuso, intloko, ubuso, so you understand. Ubungumntu okhangela umsebenzi, before uhambe uphume uyofuna umsebenzi, uhlamba nje ubuso, uhlambe ngaphantsi kweenyawo ngalaa bhotile, uyithathe uyibeka apho uyibeka khona. Remember, wenza zibe yi-2 iibhotile ngexesha eliyi-1. Eyi-1 uyifaka phantsi komqame, phantsi kwebhedi yakho, kweli cala lilala intloko yakho. Then enye, okanye ungayifakanga phantsi kwebhedi, uyojingisa, uyijingisa apha entloko entloko straight, apha entloko entloko straight, qha uyenze sure uba izothintwa mntu, izazihlalela nje phaa, uyabo. Then lenye kuyenze noba uyibeke phi, lenye ina problem, but as long usazi uba yona uzawumane uhlamba ngayo, uyayibona, ubone uba inokusebenzela naloo tip leyo. Loo tip isebenza kakhulu ebantwini abade bafumana mankazana, abaqonywa, abantu abathi bona bathandeki ebantwini, abantu abangafumani imisebenzi, abantu bona bathi bayaliwa, abajongelwanga ntweni ngabantu, abantu abafuna. some favors. Yes, ngangakusebenzeli, kodwa abantu abafuna some favors ebantwini, if xa wenza leya nto banokhwaza aba bantu obabizayo, bazawutshiseka aba bantu. Uyawubona mos umchamo xa utshisa, ubamba unyamezeleki, unyamezela, unyamezela, unyamezela up until certain limits ufuna uphuma umchamo, uyayibona? Umntu xa ke nxaniwe, unxanwa, nxanwa, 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 ade azincama, ahambe osela amanzi. Uyayiva le nto nditshoyo? Most of people kulo mhlaba siphila kuwo, ukutya okungenatyiwa baku-enjoy. Everyone enjoys ukutya okusalty, we understand? Use that tip, just a simple thing. Isabifana ne-rice and Coke, but it works wonders. It will help you and it will change your life. Tip number 2, umuntu othi, "Mkhulu, andihlalwa madoda," or "Andihlalwa abafazi, abafazi njena, indoda indilala kube kanye idlule, ndigqibela isithandana naye sandifuni," okanye ithi indoda, athi indoda, "Eyi, ndilala nomfazi kube kanye, ubone uba mhlawumbi andimonwabisa, ndishiye." Khawuhambe uyo-have sex, mntakatata, nomntu omthandayo ngeli xesha usenaye. Have sex. Lena isebenza for aba sebenabantu but abaqondayo into yokuba mhlawumbi they are on the verge of leaving them. Have sex. Uthi while uhave sex, khawuleza unxibe i-under yakho okanye ipenti yakho while usemanzi, ungosuli. Bonke oba bumdaka buphumela apha e-underni yakho. Usule ipipi le yakho, ubuye indoda nge-under le yakho, or wena sisi, uyeke ipenti le yakho ibe manzi yiyo yonke laa nto beniyenza nobhuti. Kwakugqiba uvuka kwakho ekuseni, uthathe la penti yakho, you understand? Thatha la penti yakho. Xa ufika ekhaya, ugalela ihoney, uthathe iqanda, uliqhekezele apha kule ndawo enobubumdaka, you understand? Xa ugqibile, uthathe imali, mntasekhaya, noba yimalini, imali eliphepha, uyikrazule ibe ziipisi, okanye ungayikrazuli, uyifake, uyibeke nje, uyisonge, uyibeke khona phaa kulaa ndawo yakho yepenti, phaa epentini, kuba bumdaka bonke, you understand? Emveni koko uthathe amakhozo ayi-7 werice, amakhozo ayi-7 wombona, umgubo intwananyana nje, pintshi yeminwe, umgubo, impuphu, ugalele khona laphayana, you understand? Xa ugqibile, uthathe ilapha elimhlophe, ubeke yonke la penti yakho nani ezaa zinto ozigaleleyo khona kwela lapha elimhlophe, ulisonge, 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 ulisonge. Uhambe uye egeyithini okanye emnyango. Apha emnyango womba umngxunya, uthathe ilitye, ilitye lasentabeni, you understand, okanye lasendleleni, ilitye ulithathe, ubuye ulibeke phezu kweli lapha elimhlophe elinepenti yakho nayo yonke le nto uyenzile, ulibeke khona. Uthi, "Litye ndini, uba ngaba apha soze wasuka, uyawususwa ndim, ngoba ndim okwaziyo. Ubani bani kabani bani lo ndimthanda ngentliziyo yam yonke akayindawo. Uyawuhlala phezu kwakho, umcinezele wena, kodwa hayi kakubi, ngothando, ngoba ndiyamthanda. Uzamcinezela ngothando, uyawuhlala kum, ngeke ahambe. Uba ngaba apha eya khona, naxa ke ephuma apha kulo mzi okanye ephuma kwakhe, uphuma emnyango angene emnyango, uba uyenzele egeyithini, uba uphuma egeyithini angene egeyithini, uzawuphuma engena kule geyithi enam esiza kum, not komnye umntu. You will thank me later." Masidlule apho, masiye kwenye itip eyesithathu. Guys, emsebenzini bakujongele phantsi, abanaxesha lakho, bakujonga ngento engeyonto. Nditsho ekhaya, emndenini ujongeke njengento engeyonto. Senza isidenge, mntasekhaya, vele utshayele phaa emsebenzini, okanye ucele icleaner xa icleanayo emsebenzini itshayele, okanye phaa ekhaya xa nikhona nonke, 9 o'clock mayibe nguwe ovuka uyolantoka. Paulos, khawume Paulos, ndiza kufowunela, ndoda. Ngawuvuka ekuseni, ibe nguwe, mkhulu wam, uza malume, awuvuka ekuseni, ibe nguwe ozawutshayela indlu, clean, uclean, uclean, ukhawuleze, uthathe yonke laa nkunkuma yasendlini, mntasekhaya. Laa nkunkuma yasendlini yithathe, uyifake ebhotileni ene-dry gin, half ye-dry gin, ifake khona yonke laa nkunkuma leyana. Andithi nonke ninyathele phana nonke. Thatha laa nkunkuma wona mntakwethu, igalele phaa ngaphakathi kulaa bhotile ene-dry gin, uhambe uyokha ithuthu belibasiwe. Okanye uba ngaba nibasekhaya, basa umlilo wena. Xa sowucima umlilo, ukhrashe amalahle abe yimpuphu, ukhe nje ugalele khona apha ngaphakathi, you understand? Ugqibe ulikhave le bhotile ngelapha elimhlophe, uyikhave le bhotile ngelapha elimhlophe, ufake intambo phaa phezulu, uhambe uye ehlathini. Uba kwindawo ohlala kuyo i-palm tree, imithi emithathu lesebenza le nto, ungayifaki nakomnye umthi kule yaseyadini. I-palm tree, yi-pine tree, i-coconut tree. Palm tree, pine tree, coconut tree. If ayikho ke loo mithi ekhaya ejardini, it's fine. Thatha le nto yakho, uhambe ubheke ehlathini, uyokhangela umthi omde kweminye imithi, uzame ukuqabela ubheke phezulu apho uzawufikelela khona, kodwa ungalimali. Apho uzawufikelela khona phezulu, ufike uyibophelele le bhotile iqine, you understand? Xa ugqiba ukuyibophelela iqine, remember xa uya phayana funeka uphethe ihani. So xa ufika uyibophelele ijinga phaa, uyigalele ihani kakhulu le bhotile, kakhulu, you understand? Uthetha le nto ofuna yenzeke ekhaya, kodwa uthetha into ezimbi. Andithi ufuna uba well recognized, ufuna ukuxabiseka, ufuna ukuhlonipheka nasemsebenzini, ufuna ukuxabiseka, ufuna ukuhlonipheka, ufuna ukuphiwa isikhundla, ufuna ukubetha ukuthathelwa phezulu, you understand? Galela ihani kakhulu, uyishiye ijinga, ubuye uzoxelela umkhulu uTshawe uba kuza kwenzeka ntoni after 3 weeks wenze laa nto, you understand? But ke guys, ama-fairy tales andivani nawo. Ingangakusebenzeli ngalaa ndlela after 3 weeks, kodwa ngeke ingakusebenzeli, cinga ingakusebenzeli. Tip number 4, which is the last tip. Masithi you've got enemies ezikuxakile, udikiwe zii-enemies. Cheba amazipho wakho wezandla, cheba amazipho wakho weenyawo, chebe kancinci ezinweleni nasezintshebeni nasezinzeni. Fake lapha elimnyama, fake inaliti eziyi-7, fake ipelepele, you understand? Ufake iintloko zometshisi eziyi-7. Ndiva uba ndithini kuwe? Uyibophe ngewulu emnyama. Uhambe uyoyombela it's either uya ehlathini elixinene or entabeni ende, okanye endleleni ekude nemizi, okanye esigangeni esikude nemizi, uyabona? Wombe nje umngxunya okhamisileyo, uphathe imesi, ubeke eli laphu lakho olufake ezi zinto, uhlabe imesi itshone ibheke ezantsi, uthethe uthi abasemveni kwam, bonke abasemveni kwam, abandithakathayo, abandileqayo, abandenza into ezimbi, esi sikhali ndisimilisela bona nenzala yabo, nenzala yenzala yabo. Abangafuni abantwana bam baphumelele, bazawubona ngokulimala kwabantwana babo into yokuba bamosheni umntu orongo. Abathakatha mna bazawubona ngokwehlelwa yonke into elilishwa yehle kubo nefemeli yabo, bazibone ukuthi bathinta umntu orongo. Uyishiye ikhamisile xa ugqibile, uyabona? Ndiyabulela guys.